Pradan Barua sir bíné Ranoj Pegu sir bínyék ali dong tattungai. Sé lamté sé séddík uji émna lutagai. Aru ménapé ager geri émna lutagai. Kintu édé agom kírídém kintu agompé ménggapna moku maném pidung je agom lukam démpé ager sim germo maném pidung. Aloyém sin gayok émna médakku. Ngolu Mising lok agom ako tattung den boje kono murkong kadaggom no ainé ainé gari motorém rédaggom no ainé ainé motor cycleém rédaggom jodi lambé poduli dé aima mílo no dekko murkong kadaggom no dekko ainé attar rédaggom ainé béduk asar gabam na gídaggom no jodi lambé gílenko jodi lamté dé jodi aima mílo nokké gari motor manggom ba nok béduk asar dé letra airu letra airu baru amiyé sin alohi amiké motelok tanyé sin jodi jega dop gípé mílo aipé bulu médírla agomém lunam ko ngolu tatbék dakko. Silok longé solo nolum ngolu video ako léngkan nudung jen Lakhimpur district arang sokké duné Ronganodi area sokké Pomora to Pokonia gínané lamté dém ngo léngkan nudung. Sé lamté sé boje din ledu dolo, gína 7 May dokké MP election dokké sé ager sém gersanam sém ngolu kaikdung Pomora to Pokonia gínané lamté sém. Orok sé lamté sé supak oniyom mane jot niki buluké doiring mote ager germanam ko ngolu kaikdung aru asi bipanam jega do asi bima pidung ba jot ut panam jot ut ma pidung aru tani lo asin lo mangkampé mane ager germanam ko ngolu kaikdung aru ngoluké kéra solo ngoluké Ronganodi omosti sokké tani lokké ngo agomém ngo kinnudung aru nolum tu léngkan ponudung sé lamté sém katoka. Aru so arang solo sé bulu pokha dalai mibidung, pokha dalai solo betnamém si ngolu kaikdung, bulu sage cement dém kompé bidupé, manggoba technically jitu niki sukké digital jug solo buluké jitu chemical proyog panam je chemical dém proyog manépé ngolu kapadung. এতিয়া এইটো ৰাস্তা, এতিয়া এইটো চাওক, এইবিলাক ইয়াত কিমান ফাটি গ'ল। আছে। এই ফাটাবিলাকক তেওঁলোকে চিমেণ্ট ঢালি পেলাই ঠিক কৰি যাব। গণি গণি শেষ কৰিব নোৱাৰিব। চিমেণ্ট ঢালি পেলাই এই ফাটাটো আৰু কেতিয়াও জইন হৈ নাযায়, এইটো চিমেণ্ট বেলেগ হ'ব। হয়। আৰু যেতিয়া ঢালাইটো হোৱাৰ পাছত পিছদিনাই পানী ইয়াত জমা হৈ থকাকে কামটো কৰিব লাগিব। ইয়াৰ এসপ্তাহৰ পাছত যদি পানী যিমান ঢালি থৈ দিলেও এই আৰু পাগত নুঠে। এইটো পাগত উঠিব লাগিব। গতিকে চাওক আপোনালোকে এনেকুৱা কাৰবাৰ কৰি আছে, তেওঁলোকক কৈও একো লাভ হোৱা নাই। Pomora to Pokonia gínané lamté do. মই ডেইলি অহা যোৱা কৰোঁ আৰু মানে এই চিন্তা কৰি কৈ মোৰ মাথা বেয়া হৈ গৈছে মানে। এইটো চাওক, আপোনালোকে চাব পাৰে, এইটো চাওক, কিমান ওপৰতে, ওপৰতে। কিমানখন সোমাই আছে, এইটো তললৈ একেবাৰে ডিভাইডেড নহয়। এইটো চাওক, কিমানখন সোমাই আছে। মাত্ৰ চিনটোহে বহি আছে যে ইহঁতে মানে বনাইছে, টুকুৰা টুকুৰিকে বনাইছে, একো টুকুৰা হোৱা নাই। চাওক, এনেকে মানে কণা হাঁহক পতান দি আছে। Sé mane posola dolo. কৈছোঁ, বহুতবাৰ কৈছোঁ, আনকি কালিও কৈছোঁ যে, মই কোৱাৰ পাছত কয় বোলে কালিৰ পৰা আপুনি পানী পাব, কিন্তু তেনেকেই কেইটা কালি গুচি গৈছে। এতিয়া আৰু এসপ্তাহৰ পাছত ইয়াক 100 বাল্টি পানী দিলেও একো কাম নাই, ইয়াত পানী জমা কৰি থৈ দিলেও একো কাম নাই। আধা কিলোমিটাৰ মান গ'লেই। এনেকুৱা হৈ আছে, আপোনালোকে চাব পাৰে। আৰু আমাৰ ইয়াৰ মিস্ত্ৰীবিলাকো কিছুমান লোকেল মিস্ত্ৰী আছে, এই মিস্ত্ৰীবিলাকৰতো ল'ৰা ছোৱালী ইয়াত যাব। হয়। গতিকে আমাৰ নতুন প্ৰজন্মৰ কাৰণে চিন্তা কৰিব লাগে তেওঁলোকে যে আমাৰ দিনত আমি চাইকেল চলাই যেতিয়া কলেজলৈ যাওঁ, এইডোখৰ ৰাস্তাত কেতিয়াবা কান্ধত ল'ব লগা হয়, বোকাত চকা নুঘূৰা হৈ যায়, বোকা গুচাই পেলাই আকৌ চলাব লগা হয়। তাৰ পাছত আমাৰ এই পকা ৰাস্তাটো আহিল, পকা ৰাস্তা 1-2 বছৰৰ ভিতৰতে ভাঙি থাকিল। হয়। এই অৱস্থা। তাৰপাছত এইটো কৰিছে, এইটো এয়া কমপ্লেইন কৰিও একো লাভ পোৱা নাই। Nolu appíngé kindak jen, partition mokapé gímílo, ísíng manggom ba plywood board ko mílíngnam ko ngolu kaikdo. Kintu supak ngoluké sé Ronganodi, ngoluké Pomora to Pokonia gína lamté solo, bulu posolangém sémpé, sitem posolangém bidoné. Kintu bulu posola ajongoné, jot niki sé 1.5 inchi ko si kamang, sémpiné dé bulu partition monam ko ngolu kaikdung sé ngolu cameraman léngkanyé. Aru nolu appíngé kindak jen sém kapinai bulu sém topan son toda mílo manggom ba sém kapinai bulu jikpenna jikda mílo. By chance vibration manggom ba asi ko bidna gímílo sé atago sém manggom ba sé elobo sém jate bidbomna gídopomna inam ko ngolu kindung ma aru nolu siné kindung. Supak kintu buluké sé jitu lok binam sé ongkonam sé buluké mopan son monam dé ngolu kaikma pidung, buluké sompurno bhabe buluké so durniti inam ko ngo kaikdung, aru ngolu meter ém si bomtung, meter do ngolu jukila kai. Lamté sé bedna dong, aru jot ísíng mílík panam jega do posolang mílíkdung. Je lamté sé ajjoko oniyomor ward édémpé kapadung ni no? Kapadung মানে ngo ডেইলিয়ে অহা যোৱা কৰোঁ এইটো লাম্বাচক স্কুল পৰা আৰু ngo bulum কমপ্লেইনো দিছোঁ, মানে পৰামৰ্শও দিছোঁ যে idém asi binam ব্যৱস্থা ko moto. Bulu ludak biyé yampo kolok kapa émna, kintu édém opé gítidung. Idém léngkan poto camera dok. Asi binam, asi bimílo ido asi dowelang. পানীটো জমা হৈ থাকিব লাগে, তাৰ কাৰণে ঘৰ বনাই দিব লাগে। কিন্তু ইয়াত পানী জমা হোৱাৰ কোনো ৰাস্তাই নাই। 7 May dokké sé ager sém gerang, ako May píngang 1 bosor kop lagidung je, supak lo ngolu 1 kilometer mang ba 1.5 kilometer ager gernam kapadung. So ara solo néngkém na lubmadun. Édém mane bulu, poisa palai modusung, pamalai modusung, molulai modusung, mane labh ko dopé émnai modusung. Ngolu mane idé Ronganodi sokké Pohumora pé gílen dopé 11-12 kilometer, আৰু Naoboicha gílen dopé 11-12 kilometer, আৰু Naoboicha ei Bongalmora gílen dopé 11 kilometer. 11 kilometer. Ei 11 kilometer lamté dém gíngapé 1 ghonta lagidak. আৰু গতিকে 11 কিলোমিটাৰটোত খুব বেছি 15-16 মিনিটমান লাগিব লাগে। Ngolu 1 ঘণ্টা ওচৰা ওচৰিকে সময় লাগে। Mane Lakhimpur town té dugna dugam dak dolo édé homoi lagima, kintu ngolu koso dugar homoi bojék lagidung. Édémpé lamté aima pildung, আৰু ngolu এইকাৰণে মানে aloyém sin gayok émna médak kuna. Aru édém ngolu so lupé médung je Lakhimpur sokké dol hongoton ngoluk aro Mising lokké duné dol hongoton kídém si lupé médung je sémpidí kídí jodi nolu jebo mamílo, sémpidí kídí lubo mamílo, ba sémpidí kídí jodi nolu amikko jodi kamamílo, je ngoluk tani kídí sé lédu mokut sunango sémpé duti eboné. Amik opín kídí tung, lodémé 24 hours ko bulu amikém bila kabom tíla, jebom tíla dudak. Ngolukké montri bidhayok kídém si lupé médung sir nolu ngolukké sé Ronganodi homosti sokké jitu Naoboicha homosti sém si nolu ajjoko kabite ngolukké mane sé lambé poduli aimang asi bibénam achém bimang aru so rod é mílík pénam ésung aru kapiné chemical mílík pénam ésung aru kapiné technical ungkor lok ungkor mopénam ésung adi ngoluk isi mane kapama pidung, émpilang ngo kumdana ludung silokké video sok joriyote ngolukké Mising lokké ménggésunam migom kídém je ajjom ajjoko ngolum sém 20, 25, 30 bosor kopé mane lamté sém gína dopé imote kebol 1 bosor, one time gíla so démpé moyok émna ngolu médak katoka 24 hours ngoluk so oha jowa modak town pé gídak ako ngoluk medical pé gídak school college pé gídak lodémé gítídak bo so Majuli mi sok gíladak mane lunangé lungap lama bong sé lamté sokké doyingém ako yamporu 3 mah mang 2 mah pisot ako achie sok khaliai kabong, so Ranoj Pegu sir bí si gídagai. Kintu ngo agom ako lupoyé, Pradhan Baruah sir bí na Ranoj Pegu sir bí nyek ali dong tattungai, sé lamté sé séddi uji émna lutagai, aru manapé ager geri émna lutagai, kintu édé agom kídém, kintu agompé menggap na moku manam pidung je agom lukam démpé ager sém germo manam pidungku, kintu aipé ngolu médír ko kadung, édíkko pakdo je silokké video sém share tok, aipé médír pénamé, aru ngolu Ronganodi sokké duné tani takamí ludung, sékoi gídak ji, buluké so ager gerné taniyém, so thikadar, kormosari kídém si luteka, démamílo ngolu ako gíné agoda kémpé lamté dém bipagiye, aru kintu ngolu édémé bukto bugiye na dui némpé ngolu méladung.